Awe hues a tuma un desishon den kaso di Isaac Principal ku a mata mi yu muhé Sayuri Petronia. Hues a disidí ku Isaac ta wòrdu será seis aña i plus e ta haña TBS met voorwaarden. Esei ta loke ku hues a disidí awe. Pero ya kaba Isaac tin kuater aña, seis luna i diestres dia será. Fei dia ku el a mata mi yu muhé Sayuri. Ke mi hues a disidí seis aña plus TBS met voorwaarden. I fiskal a pidi ocho aña TBS met dwang. Pero hues a disidí otro. Sí, sí, nan a spliká mi i mi tambe a studia e e materia, diferente opshonnan. E voorwaarden ta ku ku bo ta haña tòg un tiki mas libertat. I pero tambe e hues a bisa ku si e no kumpli ku e TBS met voorwaarden, e ora ei e ta bai bira TBS met dwang. Ke men esei ta loke ku e hues a splika tambe awe den korte. Wèl, ya nos a yega un desishon, pero mi sentimento No ta niun tiki bon, no ta niun tiki bon. M'a pèrdè mi yu, mi yu no t'ei mas. Mientras tanto, esun ku a mata mi yu, ya, el a haña su kastigo, pero ku ku e kastigo ei ta bon pa ami, E no ta bon pasobra ora bo mata un hende pa mi bo tin ku haña hopi mas aña. Pero tin leynan ku e huesnan tin ku kumpli ku nan i esei te no, esei te. No, loke ku ami ke bisa pueblo ta ya ama lucha pa Sayuri, ta mi yu muhé, mi mester a lucha. Pasobra si m'a keda keto, por ta awe e kriminal lo a sali for di prizon kaba. Ke men, esei ta un mensahe pa tur otro hende pa lanta para i lucha pa bo ser kerinan, i spesialmente ku si nan a wòrdu matá Of kiko ku e ta sin niun motibu. Ke men lanta para lucha pa nan, pasobra si bo keda keto, bo ta djis hasi e kos mas fásil pa e kriminal. Trankilidat lo mi no sinti nunka mas den mi bida. Mi a pèrdè mi yu muhé, mi no ta bai sinti trankil, trankil nunka mas den mi bida. Kon un hende por gewoon kita un bida di un ser humano? I i i i i ami ta bai ta trankil. Kon ami por ta trankil? Ya, mi bida tin ku sigui, mi tin ku purba mi bèst, esei mi sa sigur ku si. Pero meskos lo mi no lo mi no ta nunka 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 mas den mi bida.